Vale. No digas nada. Sigue caminando como si nada, ¿vale? Vamos. Te lo enseñaré, pero no le digas a nadie dónde está, ¿eh? Hecho. Está al fondo con las cosas menos habituales. ¿Qué pasa? ¿Qué tal? ¿Cómo va eso? Los chavales que trabajan aquí no saben de dónde salió, y los empleados de siempre tampoco. Ninguno lo compró, así que no hay número de registro. Hasta donde ellos saben, siempre ha estado aquí. Vale. Debería estar por aquí. ¡Oh, oh! ¡No, no! ¿Lo habrá comprado alguien? ¡Oh, vaya! Lo habría hecho yo, pero parecía muy grande. Muy valioso. Algo que no debería tener un solo dueño. ¡Sí! Aquí está. Genial. ¿Seguro que quieres hacerlo? Porque con esto que tengo aquí, no solamente vas a flipar, también vas a volar. Adelante. Ábrelo. Si te atreves. Mira, tío, mira. Riggs. Siento haberte roto la guitarra anoche. ¿Qué? ¡Está como nueva! Vaya, ¿cómo lo has hecho? Sí, esta vez le daré menos fuerte. ¡No cabres a ese tipo! ¡Me da miedo! Eddie, tío. Odio preguntártelo, pero nuestro manager quiere saber... ¿Cuándo nos vas a montar un decorado nuevo? El tema de Stonehenge tenía su gracia en plan irónico y retro, pero... Verás, Eddie, no me malinterpretes. Eres el mejor. El mejor pipa del mundo, ¿vale? Puedes arreglarlo todo y montar cualquier cosa. Así que podrías montar algo más enfocado a nuestro público preadolescente. Eso es todo. Tarde o temprano tendrás que pasarte al mundo moderno, ¿sabes? ¡Muy bien! ¿Queréis un poco de heavy metal? Puedo arreglarlo todo, menos eso. El metal está muerto. ¿Alguna vez te has sentido como de otra época? Como si debieras haber nacido antes, cuando la música era auténtica. ¿En los 70? Antes, a principios de los 70. Te dije que no te subieras ahí, maldito gil. ¡Pollas! ¡Hijo de puta! Ojalá se caiga. ¡Mierda! Todo buen pipa sabe que su trabajo es hacer que otros queden bien. Mantener a otros a salvo. Ayudar a otros a hacer lo que deben hacer ellos. Todo buen pipa pasa inadvertido. Si realiza bien su trabajo,
ni se sabe que está ahí. De vez en cuando puede subirse al escenario a solucionar algún problema, a arreglar algo. Pero antes de que nadie pueda darse cuenta, ya habrá desaparecido. Por fin ha llegado el día de que sirvamos a Su Alteza. Yo no soy Su Alteza. No, no lo eres. Yo conozco a Su Alteza. Somos muy amigos. Nos conocemos desde Parvulitos. Si me pasara algo, se pillaría un cabreo de la hostia. No os acerquéis con ese puto chisme, ¿eh? Silencio. Vengo de su parte. No hables de Su Alteza Imperial.